Hasta ahorita que empezó a llover. Vámonos al rancho. Paquetazo. Paquetazo, doña Mari. Saluda. A la El gruta. Kevin. Desde las 9 de la mañana. Pochi. Y allá a comer. No, pero nada más. El Charlie. El Miguelón. Voy a llevar a Kevin. La Alejandra, bien tendida con las miches. Ah, bueno. La Chilindrina, ya cállate a la verga. La Natalia y el Cristo y su mero servidor. Ay. Es para que lo pases con tu novio. Gozando la vida en el rancho del Miguelón. También con la familia. Micheladitas con camarones y botana, vámonos recio. A ver, ábranle así poquito para allá nomás. Están crudos, Cris. Ya. Están congelados. Miércoles. ¿Miércoles? ¿Y así se comen la michelada? No, güey, pero